Kardom Pini Ladakh Nijang Karbinglong Labor Union Pen Pini si dat media atruban si kibang manggil puson hando jadi tum Nijang Karbinglong Madela West Karbinglong along labangso Labor Union International Labor Organization Lasilada ini tum Nijang Karbinglong pen bangke non ke bangji pai target ham labangso bar anniversary laso kapat ponja hutsi itu tem kacing hon West Karbinglong kedua atau mapan si tame nili isi kacuning ri mata isi apa cini bangke lapuson yang lo jadi tu akor ke lapan injir atau si tame kenaan maki sunggulo Bangalore, Chennai, Kerala, Assam kacangda dan mabangku itu Karbinglong long kenaan kisung lo masih lahai si tame itu Frank ke bangji kisung pen ke Japan je pansi itu labor organization itu Nijang Karbinglong lapan itu Karbinglong lapan itu West Karbinglong setame data district apa sih district kalau apa sih itu tentang ada birth anniversary itu nangkap lo lasi pai tariknya thom ningkan suri ini baik kau ningkan si ada amhang patek lo lasi non ke bangji pai tariknya thom abang ke ningkan inian kecok lo lasi elitum Karbinglong long nili kacing hon keduan laban elitum Karbinglong long kita kiri kacini laban ke mesen laban texer atau ke laban ini retum han sitami nili ningak long penalang retum han sitami alang tum han kacing hon lo laban ke non ke bangji birth anniversary non lasu pai tarik thamahu sitami Ladakh nili kacing hon Nijang Karbinglong along nili kacing hon akor te ingira tum aphanan sitami labangso isi awareness madela membership nili ningak long pen alang tum pan pajir bonji lapen pi bonji lasi bang suri thong suri ke thong armung aphan pi bonji pansi chisik ponbo lasi elitum mesen anjir atum akor te tum sitame nili phana chera te te dunji lapan ke elitum akor te anjir la kapap hi hu modela pidu kilak arap pani tum kacerap kacete bang kenang so lapan ke elitum lapuson hanlo je lada itum Karbinglong pen angtan chongda dambo elitum akisung kenana chitong nang do ada chongda ko lapuson akisung chitong lok lapuson do lasil hai pan elitum kacepa jok ponju pansi nili mang ponlo lapen nili akemang lahelo lapen ke elitum da Karbinglong long sitami misri itum ta texer abang ku tadulo lasa alang itum pan sitami elitum akera ponim bang kenang so lote elitum pa so tala hem lekim ji sitami alang itum hatiar abe lasil hai pandami elitum Karbinglong autonomous council pen kedon koratrok Karbinglong autonomous council IM pen gaceng lok IM pen gaceng lok MPML pen gaceng lok sitami lahai kisung kidu abang pupan kelang poni kera poni bang kele tum kenang so lasili tum Ladakh misri tum texer misri do positame alang tum keklem iji pan jakong abeda mate labangso romjam abeda jo lahai si alang tum claim dis tame claim dekte non son pas tala hem kimi 2-3 tala hem kimi blote alang itu makisung mangke mesin tebing talai celong tekte cenamune det aposi pinier ni bangke itu angtan pen wanang kok ketilo lasi angtan pen wanang bote madita cini lo lasi lahai akisung pen jepa jok monje pan bote itu ada chongdat cetulo banta bisiko itu cerai kom komen nangi selang komen kasang thasinan ke bangji pang setame West Karbinglong lapan dia pen Karbinglong madongan setame Ladakh aro kiseng komedi pangsi itu pai tarik ke thom marni aphan kon kachisik dula kasi nilitum kachisik bangke la
Jadi tum Ladakh kache tum kedo na tum hansi tame la awareness ki konji pula so tama thapon lo la pen ke la anesan chuk hui kusine tum ma thapon lo la pen ke dak labor union kaching hon atau makanan sudah itu misen pen aso saya itu konji panggil cetan cimum nak kerja so horpan itu cisik pun labang su labor union na long membership kuri tanglo te kupipi ale ke long ji sidol lasi non mat ke nilitum Ladakh nijang kar binglong pen bangke membership kuri lo pulote nilitum isi safety pan manela jelo pelole nilitum dam posi tami pene police pene je tong lok posi tami laso isi membership dulu pulote nilitum isi kisung pen mane joko je nilitum Ladakh akisung pen bangke nalitum ahok pen alam cethan pulote nalitum akijok dopo jang se nalitum labangsu membership trang si tami membership ended pen apion se nalitum kichok che kam klem rong pulote labangke nilitum pen sinem sai po nilitum pen masih alang lepan nilitum hem kang sang bipo lapen direct mat ke nili membership apan ke nili membership vice president pen ke cheng lok membership ke do ana tupan si tami alang litum pan direct pen nam ke bang jolong lo nilitum da president secretary do lapen ke branch long si tami do ji la sila hai president secretary man chingki chingwai pen si alang litum han ne nang ko lapen Indian constitution lapen international constitution aron si tami Ladakh labor aron pat hepi lapen kiduk ke lagara pen ke membership labor union along kachera biong si do tanglo kolon ke alang litum han ne nang ke long le lai si lo lapen ke nalitum kam ka chongda chotolo tum si tami Ladakh kam chongda chotolo bangke nalitum kam ke long ji phansi akenan sot lapen long wet ko tang te non nang litu malong bang kwa na bang pu bang PC membership doik bom non ke dam tang ke bang pharu sirap ke ban si dolang ke klem ji pan anin ki hang si yong lo basi itu mesen pen itu tang ka chiku gabere ji pan si labang su itu international aron mata international lapen ke Indian constitution lapen itu tak karbon long su tamila so itu dak abang pathai gunung kok lasi kedon phansi tami ninga klong pen Ladakh na pati pilin je phan ke bang pen cara itu dun je phan lasi non ke bang si tami winjir kedon lapen ge ko se kedon tami bang su bird anniversary aku nang itu membership nang ke dai dun je phan nang ke deng dun je phan si nili tuning rilo lapen ke nili kedo ba we kanta Bengun ko kasi ning hello kasi nalitum kiduk doan kisum doan si kami nilitum cerap situ rapena kasi nili kedoan kanta kacini le nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klarda kabirta